Ha Maurice eus ar park hag e oa aotrouniezh anezhañ a orin eus Rosloc'han en doa ivez liammoù meur gant ar pezh a oa nemetken plas kreñv Gwerleskin. Distreiñ a reas zoken goude an emgann da enoriñ ar sant abalamour ma ne oa ket bet lazhet. Evit lec'hiañ ha kompren gwelloc'h an darvoud-se ar gevredigezh Pleiber Patrimoine gant aotre tud an ti-kêr he deus aterset Jean-Christophe Carsard, kelenner-meur war istor ar Grennamzer. Emgann an Tregont, petra a oa bet kaoz dezhi, petra a oa bet e stumm, ha bez' e oa bet, mod pe vod, diwar ar brezel a gant vloaz. Da gentañ, perak ez eus bet un emgann ? N'ouzer ket abalamour da betra. Tri abeg a zo bet disklêriet. Unan anezho a zo kaer-tre peogwir e oa sañset peizanted an daou du hag e veze marc'het warno div wech. Ha neuze Ret e oa paouez gant an dra-se peogwir e oa fall evit bevañs ar noblañs evit ar bloavezhioù o tont. Un dra a enor e oa. Bez' e oa un eil abeg kinniget gant lod eus ar skrivagnerien hag a oa rik-ha-rik lakaat war wel lod eus ar varc'hegerien dirak o introunezed ha diskouez o nerzh, met avat N'eus ket a abeg resis nemet kredabras un defi hag a zo bet lañset gant unan eus ar gabitened d'egile d'ar poent ma oa tud o kavout hir an amzer hag ar brezelioù o tigreskiñ. Ret eo tremen amzer vat hag en em gannañ a-feson. Diwar-benn petra c'hoarvezo war-lerc'h N'eus netra resis gortozet. Da lâret eo, garnizon Bro-Saoz a zo e Ploermel ha garnizon Bro-C'hall, garnizon Blois, a zo e Josilin. Met un emgann da farsal e vo. Distro a raio pep hini d'ar gêr diouzh an noz, glazet mui-pe-vui. Emgann an 30 n'eus netra da welet gant brezel diabarzh Breizh pe brezel ar c'hant vloaz. Brezelioù o deus degaset atav mizer ha gwalleur. Peseurt lodenn eus an dud a zo bet ar re o deus gouzañvet ar muiañ d'ar mare-se ? Moarvat ar c'houer abalamour ma oa an hini a ranke bevañ ar stourmerien ha goude-se paeañ evit ar brezel. Da vare brezel ar c'hant vloaz e oa bet evit ar wech kentañ ijinet an tailhoù ingal hag a vez paeet d'ar Stad. Kement-se a zo liammet gant an armeoù a-vicher a zo bet krouet e-pad ar pevarzekvet kantved ha dreist-holl d'ar pemzekvet kantved. Ar re o deus gouzañvet a zo atav evel-just ar gouerien. Kalzik a goll a oa e-touesk ar soudardraj. Ne c'heller ket lavarout abalamour ma n'eus ket a goñchoù degaset betek ac'hanomp gant paperoù eus ar mare-se. Bez' ez eo alies fentus ar pezh a zo bet lavaret diwar-benn an niver a dud lazhet ken izel peogwir ne veze renablet nemet ar soudarded a renk uhel. Ne gomzer nemet eus ar varc'hegerien. Evit ar pezh a sell ouzh emgann an 30, dre ma'z eo noblañsed hag ar stourm, tud marv a zo e fin an devezh ha lod a zo mac'hagnet, lod da viken ha lod all a zo difiguret gant taolioù kleze. Reolennoù ar varc'hegiezh ha re ar brezelioù a zo bet diazezet tamm-ha-tamm goude ar bloavezh mil. Skoazellet int bet gant an astummadur gregorian. Daoust hag ar reolennoù-se a zo atav heuliet d'ar mare ma c'hoarvez emgann an 30. Reolennoù ar varc'hegiezh a zo kentoc'h o vezañ en-dro war ar c'hresk ha kavet e vez en-dro lidoù un tammig dispriziet. An adoubaj. ha lakaat ar vodriell hag a zo arouez ar marc'heger. Ar vodriell a zo ar pezh mell gouriz a zo ar c'hleze a-istribilh e penn anezhañ. Ar c'hleze a zo e arouez dezhañ. Folkloraj ez eo un tammig. Mont a raio war gresk c'hoazh e-pad ar c'hantved war-lerc'h. Atav war an ton bras pa vez lidoù a-stroll evit an adoubaj. Divizet e oa bet e vije emgann an 30 un emgann evit farsal, etre kochedigoù, da lâret eo armoù a vije dilemm. Sañset ne oant ket aze evit lazhañ met evit divontañ o enebourien. Armoù brezel a zo ganto met un tammig dilemmet. Memestra ez eus bet tud lazhet ha drouglazhet a-benn fin an devezh. Un tammig heñvel ouzh an tournamentoù ez eo. Met un nebeud dañjerusoc'h. Evel-se eo stad ar varc'hegiezh tamm-pe-damm d'ar poent-se. Bez' e lavarer e oa bet torret gant Du Guesclin reolennoù ar varc'hegiezh, abalamour ma veze implijet gantañ troioù-louarn. Evitañ kement hini a oa mat dre ma veze an trec'h gantañ a-benn ar fin. Evel-se eo reolennoù ar varc'hegiezh. War dachenn an emgann e c'heller ober forzh petra, met Pa vez aozet lidoù bras e c'heller ober forzh petra ivez, met en ur zoujañ memes tra ouzh buhez an dud o deus en em rentet. Ne c'heller ket o lazhañ. Surentez a vez lakaet un tammig bihan. Lennit en-dro romantoù marc'hegiezh eus ar mare-se. Stourm a reont war ar maez hag e lakaont trapoù, sevel a reont spioù brezel met harzoù zo. War gostez tud Kerblois ez a disoc'h emgann an 30. Petra a reas ar Saozon hag an dud a oa evit ar c'hont Jean de Montfort d'an deiz war-lerc'h an emgann? War ar poent, an emgann-se, hag a servije da netra, ne lak ket ar Voñforted nag ar Saozon da cheñch netra. Bez' e ranker lavarout e oa ar jeu iskis a-walc'h peogwir e-doug ar brezel aeret-se ne oa ket ken mod pe vod e-barzh ar jeu an daou zen a oa o esa kaout kador-roue Breizh. Eus un tu, Yann a Voñfort, an hini kozh, a oa bet marvet e 1385 war-lerc'h bezañ bet gloazet da seziz Kemper. Goude bezañ bet prederiet fall e oa bet marvet d'ar mare-se. Ur mab en doa, Yann a Voñfort, an hini yaouank hag a zeufe da vezañ Yann Pevar. Met ar paotr bihan-se a zo aet kuit e Bro-Saoz gant e vamm ha forzh penaos re vihan e oa da vezañ dug e Breizh. Charlez ar Vloaz a oa gwaz da Janig ha Penthièvre a oa bet paket da brizoner e 1347 e-doug emgann ar Roc'h-Derrien. Bez' e oa ivez prizoner e Bro-Saoz. Neuze an daou zen a c'houlenne ar gador-roue ne oant ket aze. Soursioù all o doa roue Bro-C'hall ha roue Bro-Saoz estreget re Vreizh ha neuze ne c'hoarvezas netra. Savet eo bet er Maine-Coon e-lec'h ma oa gwezenn-derv an hanterenn gant youl ar roue Loeiz Triver. Peseurt interest en doa da lidañ an emgann-se dirak e bobl? Dieeun e oa interest ar roue peogwir e oa bet savet Maine-Coon an hanterenn er Mor-Bihan. D'an devezh a hiziv perc'hennet eo al lec'h gant departamant ar Mor-Bihan. Ur raktres politikel evit bodañ pobl Bro-C'hall en doa Loeiz Triver, war-lerc'h diskar ar rouantelezh. Goude marv e vreur, Loeiz C'hwezek, Ha da c'houde mare Napoleon hag e vrezelioù e felle da Loeiz Trivec'h ober plijadur d'e bartizaned hag a oa a-du gant ar roue hag e felle dezho kaout ur maen-koun e Kibron da lidañ an dilestradenn a oa bet e 1797. Bez' e oa Gallaoued o doa dilestret eno met gwisket gant dilhad arme Bro-Saoz. Treitourien e oant neuze ha goulenn a reont memes tra er maen-koun war lec'hienn o merzher. Ober kement-se a oa dibosupl abalamour da bolitikerien all. Neuze ar roue hag ar guzulerien o deus kavet propoc'h enoriñ emgann an Tregont peogwir ne oant ar re-se nag eus an tu kleiz nag eus an tu dehoù. Er Mor-Bihan e oa bet ar muiañ-tout ar chouanerezh. Un diviz politikel eo. Peseurt plas en deus bet Emgann an Tregont e-barzh al lennegezh ? Gouzout a reer en deus skrivet Froissart diwar-benn an emgav etre Even Charuel ha roue Bro-C'hall. Daoust hag e anavezer skridoù all ? Gwir eo e kont Froissart diwar-benn emgav Even Charuel ha roue Bro-C'hall. Lavarout a ra en deus kejet e lez roue Bro-C'hall gant Even Charuel hag a oa o tiskouez e droc'hadoù. Evitañ se e oa an abeg da sachañ kalonoù merc'hed-kaer al lez ha diskouez e oa bet en aroz e-pad emgann an Tregont. An displegadur a zo simpl a-walc'h. Bez' emaer e-pad ur mare m'en deus roue Bro-C'hall gouzañvet kalzik a daolioù fall. E 1346 e oa bet embann Crécy hag eno e oa bet trec'het evit ar wech kentañ hag evit gwir armeoù Bro-C'hall. Dek vloaz goude e c'hoarvez emgann Poitiers ha trec'het int adarre. Ar roue Yann ar Mad a zo bet paket. Evit ar wech kentañ eo bet paket ar roue e kornôg Yantav. Setu perak estreget Froissart ez eus bet ivez tapiserioù all hag o deus diskouezet emgann an Tregont. Bez' ez eus testenioù eus ar pevarzekvet kantved hag ivez un destenn hir-tre e stumm ur werz hag a zo bet kanet gant ur barzh eus Bro-C'hall. Met un destenn a bropaganda eo. Sevel startijenn e kalon ar C'hallaoued eo he fal dezhi. E Barzhaz Breizh ez eus ivez un dra bennak. Kervarker en deus roet an anv Emgann an Tregont, met marteze ne oa ket anavezet gant ar re gozh dindan an anv-se. Ul lodenn eus ar werz a c'hell bezañ gwir, met ret eo teuler evezh peogwir eo bet an emgann e pevarzekvet kantved hag an dastumadeg war-lerc'h en naontekvet kantved nemetken.